begréissen iech zur nächster Episode vu Splatoon 2, der Octo Expansion. Jo, mir haten d'lescht Kéier am Zugpunkt Garten e bëssen ze vill iwwer de Riwwe gehat a maachen haut dann den Zwisthügel, wou mer och erëm eng Kéier all Géigner musse packen. Ech soll mech hei net hänke loossen, ech sollt mech hei jo net hänke loossen an hei soll et eropgoen. Sollen all Géigner zéien an dat op engem Bierg. Uiuiui, ech ahnen erëm Schlëmmes. Mir sinn an den Idiote-Levels, am I-Niveau si mer jo wierklech momentan net esou schlecht drun. An mir huelen hei wierklech och, mengen ech, déi do, well mat der Bomm ass déi ganz interessant iwwer. Et geet biergop, wéi mengs de dat dann? Dat hunn ech et beklappt. Also si sprangen eis elo einfach die ganze Zeit hei drop. Hei ass natierlech ähm, en anere Level am Sënn vun et ginn Checkpoints. Bitte, iergendwou Checkpoints. Äh, ja, de Batman musse virdrun, ne, vum, vum, vum Level virdrun. Klammer op, ja, schön als Mann op. Ähm, ja, well ech grad gutt Zäit hunn. Ähm, oh, den zersprange kann. Déi kleng Schwämm. Déi ass awer och kee Problem. Grad maachen. Ja, na, e bëssen Damage am Sënn vun Schat geduecht, da kéinst net hin. Komm mal so lange drop. So, mir kréien da awer. So, Problem geléist, natierlech ass eis West lo fort, mee bon, mir wäerten hei erëm eng kréien, ah ja, mir brauchen se. Eng Kéier bëssen of, verschnaufen. Komm hei erop, ja. Da seet der erëm verschnaufen, da geet de Poul riit drop, gell. Das ass onméiglech. Hei uewen ass dat do vill besser. Ech mengen, ech maachen dat do emol einfach. Ech misst ee vläit mat Faarf spillen, ne? So. War et dat, ja. Da ginn ass du jo lag sichen déi Këscht. Well mer dat do jo gutt geübt hunn a verschiddene Levels, ne? Hust, hust. Dann hat mer dat do scho bal net méi gepackt. Bon, dat hei kann mer jo och elo maachen. Äh, Dir mierkt, en huet awer e bëssen eppes. Dir mierkt, en huet awer absolut näischt geléiert. Ah Gott! Dat ass awer och best Moment zum ganze Projet, esou. Awer wierklech komplett alles gutt hikrut. Awer selbst hunn alles hikrut. An dann einfach de ganzen, wann ech Speedrun werde, Speedrun komplett versemmelen. So, lo nervst du mech mal nëmme. Äh, den Anne kriegt noch Kado geschickt. Freundlichen Grüßen. Ass drop, ja, ist gut drop. Gees de Géigner sichen? Ja, 3, 2, 1, boom, a weg ass se. Also déi Bomm hunn ech an d'Häerz geschloss, definitiv ass Splatoon 2. Dir gitt nach eng Kéier Like sichen, déi Candice hu mer gären, ne? Déi Séissegkeeten. Da maache mer elo dës Kéier vläicht richteg, ne? Ah, wat maan ech dann hei? Komplett an de Sand gesat awer elo de ganzen. Danke, Mann. Verkacken dat grad komplett, well et war kee schlechte Run bis also kee schlechten First Try Run. Gees du dat well erof? Huet den aner Géigner fixéiert, dee wollt jo vläicht net. Mä. Sou, an du nervs mech all Kéiers an du bass elo fort. Sou. Du och. Sou. Do ass och schon also schön ze vill gespielt an der Teil dat leschte Part sinn den ech den ech werde ophuelen an lass mal eng Pause gesot. Wat ech do fir Zähne rappen ass deelweis net méi normal. So, déi halen mer mol als Schutz, well den ass grad bëssen. So, gi mer se einfach. Nein, kann ich noch eng hoffen an der Dat ass Let's Play der Wert. So, dat kréie mer hin. Dat kréie mer och hin. An wat mer elo fir 5 Minuten hätte scho kënne fäerdeg hunn, hu mer dann elo endlech fäerdeg. So kriss du och e Let's Play an d'Gelenk gezunn. Oktogon war lénks a riets. Schon d'Oktobomb da. Dat ass dann de Bierg, den se wahrscheinlech gemengt hunn. Party People, yo. Dat ass Partystëmmung. Du gees scho fräiwëlleg erof, wann s du mech gesäis. Ja, ja. Respekt fir mir sollen hunn. Ja, ja, so ass dat. Ech hu kee Respekt fir hien. Einfach erëm drop geknuppt. Pass och nach. Sorry, Nicky. Ganz interessante Level. Wann ech dat do elo maachen, misst mer jo séier fäerdeg kommen. Zack, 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 zack. Ja. Ah, do sinn zwee an dobe Bridder. Selbst hunn. Muss alleguer knätschen, also das net leider net so gewiescht dat dat ihr könnt einfach dann do virun hampelen. Also Dach se geet futti, ok, da kënne mer elo kënne mer e bëssen mam Emo profitéiere vun eiser Reach. Voilà, dat kënne mer. Nee, dat nëmme eens, well een do hänkt. E puer sinn iwwreg, wou si se denn nach? Dat war et, jo. Mir ginn eng Kéier kucken, wat hat mer hei krut. Do hätte mer... Ah, d'Blose wären och interessant gewiescht. Mee dir mierkt awer, dee Level hei... Wat schéi Statuen do uewen. Ech hoffen mol, dat elo keen Hindernis ass, awer et ginn nach dohinner. Nee, dat si Bierger just. Also mir hunn dann hei, denken ech, de Level och gepackt. Mir si bei 10 Minutten. Ja, dat war et dann, denken ech. Komesche Schluss zwar mat der Plattform do. Aber mir maachen mol einfach, mir maachen de Level fäerdeg, den I08. Den Swisshügel, komesche Bierg hei zum Schluss. Ähm, natierlech ass et gutt gewiescht. A mir hunn dann och domadder den I mat zwee gehackte Versiounen och gepackt. An déi gehackte Versioun hale mer eis jo op. Dann ass Selma oder gëss eis hirem e Kaddo. Da hunn mer nach ee Set nomals gepackt. Äh, nëmmen zu menger Vergaangenheet sinn ech hei. Ja. Soll mer mäin gestern zrëckhuelen. Ja, an den do Text kenne mer. A mer kréie mer Opa-Schuhe. An da wär d'Opa-Dénges scho komplett. Äh, jo, déi do Texter kenne mer. Dann hu mer esou en Outfit fir heem zesummen. Mir si réischt bei 11 Minutten. Elo geet erëm déi grouss Fro, Soll ech nach e Level spillen oder net? Mir gi mol fir d'éischt hei nach den, den, déi zwee Wälze kucken. Also do ass eben de Mini-Elektrowälz an do ass den Elektrowälz, deen s de kriss, wann s de e Level gefinished hues. Deemools ass Splatoon 1 a Splatoon 2 war et jo deelweis och nach de Fall. Mir hunn also do gewisen, jo dat wäert eng Schriftrolle sinn, dat do wäert den, wou war mer elo, dach mir war richteg, dat do wäert dann eng Coin-Dénge sinn, also déi rout Bulle, gi ech emol tippen. Mir ginn da elo Richtung J eng Kéier just luussen. A well dat en Obermods ass, dee laang wäert daueren, wäert ech dat do elo net maachen. Dat heescht, Sensatioun, Sensatioun. Et lallt elo erëm zwou, dräi Minutte virun. Oh Wunder! Léisst iech mat nach 4 restlechen onbekannte Levelen einfach hei am Stach. Mir hunn Moyen fir ze hacken, dat heescht mir kënnen am Fong d'Spill elo schonn sou mat der gewonnener Säit. Mee ech wäert elo Paus maachen am Sënn vun ech hu lo zwee Deeg 5, 6 Parts mateneen opgeholl, bal zwee Méint och duerchgespillt, also fäerdeg opgeholl. Ja, an awer d'Entwécklung vun dem Let's Player gesäit, kann een zefridde sinn. Deemools deen Ufank hei an dann zumindest sinn se och ze gäil, wann s de se elo alleguer emol fräigeschalt hues. Well ech elo just eng Kéier gesot hunn. Natierlech, wisou d'J Kleeder musse sinn, dat ass mer och ëmmer e Rätsel, mee bon, war halt iergendeen do um um Wurschtelen, deen gemengt huet, et misst een dat maachen. Op jiddwerfalls, mir halen et elo bei 13 respektiv 14 Minutte vum Spill duerch. Et wäert da vläit de klengste Part sinn, dee mer je haten, mee hey, mir hunn erëm e Level gepackt. Mir kruten e Souvenir, apropos Souvenir, dat kënne mer eis nach siche goen. Elo huet en eng Idee fir d'Zäit hei ëmzekréien, haha. Also dat kréie mer dann hin. Elo ass d'Fro, hu mer dann do d'Këscht stoen? Well lescht Kéier hat mer se fir en zwee Parts. Voilà, mir, oh, déi spillt elo keng Meldungen. Soss verkacks mer de Let's Play Part. Merci. Also d'Këscht läit dann hei an dir wësst jo, eng Këscht ëmmer verdächteg kontrolléieren. Ass tickt se net, mécht se net Tick-Tack, mécht se net. Also mir elo d'Monete sinn holy shit, dat waren der vill. Mä an d'Këscht domadder kréie mer eis Opa-Schuhe an d'Këscht ass fort. An domadder sinn ech och fort. Ech soen iech erëm Merci fir d'Nolauschteren an d'Nokucken. An mir musse mol eng Kéier erëm hei, ne? Wéi gesot, dat war et dann. Maacht et gutt, bis d'nächst Kéier an ciao, ciao, ären Till Bendekor.